Итүкүнүнен күндү сакабыт сирин олохтоохторон. Бун үмүт итүкүнге эхека бугабаргытыгар үшүгэй настроенина багарабын. Онуттон үйөрү көтө сылжын кахандаганы ылжыман. Чебдик бири бетин үлетин сагалыр. Эгинин бирге бола келлибит минутачы Индира Сафронова. Режиссердер Екатерина Голикова. Онна Николай Слепцов айтын. Күндү истечилер бит, күндү көрөчүлөр бит. Бу чагы, чагы устатын токары бегинин бирге болунген ыңырабыт. Бүгүн күнгө биякка 3 ылжыттаакпыт. Ол курдук республика бастыгы нөмөрдөк балыгата медицина национальный кинин педиатрия салатын үлөхиттере. Нефролог Брас Никифорова Валентина Кирилловна, онна ого Брастара, Иннокентьева Саргылана Ильинична, Емельянова Ирина Сергеевна. Бүгүнкү күнгө биякка ылжыттыылар. Онуттан билдерин курдук бэлерин үрөлөрүн хамнастарын, билиңи тургунан оттон бу кайдак үлө бара турарын туһунан, онна бэлерин иделерин туһунан бу часка сырдатыактара, онун оголок, урулак бу педиатрия үлетин сергир сеңерер жанатын баргыт болу болгоюн көрөргүтүгер онна истергитигер ыңырабыт. Бүгүнкү күнгө оттон бу билигин багар кимере жетиттен таксан бара арыхылжара болу. Оно салгы бирини кайдах истебин канны көрөбүн дирек булакытна оттон билигин аныгы үйага интернет аракабыннада сыгырылар баалар тетим ражи сыгырылак туспа онна НВК сака бу көк экранмы теме сыгырылак балары качайдан алаңы дехи бегини кытта канда багар сылжан бирге болуп кутун сөп үтөкүнүнөн Педиатрический центр эми элбек пай отделенияларда онтон бире поликлиника болар. Ого поликлиниката консультативная детская поликлиника дейн. Беги онно Ирина Сергеевна лын онно лелевит. Ирина Сергеевна педиатр, мин нефролог браспын. Так, бе поликлиника тугунан кыратык билегиндери. Беги поликлиника вот тыгынчы 900-907 сыллакка. Алтынне бастыкы күнүгер арылдыбыта уже хүрбебе сыл быйылгы сыл быт юбилейдах хүрбебе сыл быт болар. Ага, ол бу поликлиника арылдыбыта высаха серегер наха тугалак көмөлөк диэн сыналылар жаннар бары биги да анандык саныбыт. Мен поликлиника арылыгыттан үлелейбин сүрбесе сыл нефролог брагынан. Ага, поликлиника быт күнге 300 ого келен көрдөрөр барарын буланнах. 300 күнге 300 ого келен көрдөрөр деген онду буланнанан турар. Ага, сылга булана ага гон тынчы тандыкса посещениялар. Улата мандык сахасирин огото үксе бегинден келен ахар. Колубры мен ылай оннук хим бир бегинден ахаллар деген кимере оголто жотун оголто аспатак буллаган медцентрге хим бир бейлерин көрдөрүнөн эмтенен ахаллар. Так. Отон ол биги поликлиника бит хим бир сыйлы задача деген бу үнөр көлөнө бит доробиета бегор көтөхүнө болор ырына кайтагын инвалидизация агаяна основной сылбыт оннук буллага де. Ага. Поликлиника ВТГР сылга опсайынан 15 тыгынча ого келен агар. Колобор 15 тыгынча ден вот первичный ого хэ. Олага 10 тыгынча ден посещение. Колобор 15 тыгынча ого. Колобор кастыда дагана маны келен бар. Сылга кеде келен баралар. Сложный оголор. Хэр поликлиника ВТГР сүрбетче ара специалист үлелир. Кардиологтар, неврологтар, уролог, ортопед, гематолог, педиатр, дерматолог, эндокринолог, хирург, дерматолог, гинеколог,
Ага, онколог. Обсинан он сите специалист брастер баллар, ага. Улелихам сыгиджавыт. Онтон тох бу поликлиникага дитенде, ага. Онтон эхияка бу сақа сире барта ахардин аттенде. Сақа сире барта куорат, сақа сире билеге манник тугога дейін, нехиленне дейін арар баппыцеп, на дейер манник... Мандык бихияка 2-3 мандык ступенге надыер, кемега надыер олар бар келелер. Олады білі бәйлерін бастан, бәйлерін поликлиникалары эхияка ыдан нады болады. Ыдан нады, аха. Онығы састыры ғырдылы барларын көребеді. Бу ата бастық үнемарды ақы балығыға. Беге білер бітінен, нород білерінен медцентр дебетті бәтті. Ирбы адин бары дедақтарына қанны олығын дегенде, ондықпыт медцентр болар болаға де. Бо оғылыр отчоғына медцентрға яқы кәлін көрдіріллер. Медцентрға, педиатрическая центрға, амбастан консультативный поликлиникаға направлениялар кәлін көрдіріллер. Сөйіп. Туғынтын, ұлыстарта нейін кәлір болақтарын отчоғына қайтағай? Микрофон үшін қайтар яқы, Иринаға. Айту күнінен істетігі. Әте болағына қас бейді, район кейін балығатығар, оны қас бейді. Ти поликлиника, город поликлиника ларыгар, медведь тем программа бар. Каңы там бар енді? Эти боллағына қасыл болы. Ратта да? Ратта, ратта. Этинден боллағына участковый педиатрдар. Бастан осынан түріппіт, оғытын дұрубетін тұругар туғыра долгутар вопростардақ боллағына бастан хембир участковый педиатрға көддірі барар. Ол участковый педиатрға көддірі дейер, оны участковый біраз күйен бәйетін поликлиникатын егер, қолығыр лабораторны, инструментальны күйен диагноз тұрғырыр күйеға оқ болағына бігеғаға ғыдалдар. Дальше ол медведтен программанан. Отчоғыны бігеғаға ол оғы поликлиникаттан ұжы направлениялақ кәлер. Ол онын болағына онын главный әрдеттен құрыптары қанады. Уже анализ тарда, тоқ обследование по месту жительства бар бұтын, барыта ғұрылдар направлениеға. Оны ол направлениялақ бігеға ұжы көттірі көлелдер. Төл бақынды қоға көлері еттен ұлыстартан? Онтон әлбәқ ол бігі бұламыдың кәсәді де Валентина Кириловна. Ете бұланынан толырын месте барынан барыларын көрөбіт. Көмеу надер олыр. Улы соулыры алтуын біргенден тақсы олалар. Әлбәқтір де. Онтон өтчоғыны қолыры қоракқа поликлиникалақ болақ бұна. Білі туғыра үлджір болағына медцентрге тен барабын болаға деме направление ғыламын. Участковай бастан, хембир участковай біраз көрір. Ете болағына бастықы тоқ болар. Уровень, ступень. Участковый браз. Он тон участковый браз, каннекара диагноза кэйян турорар кэга хоқ боллағына, уже маннек специалистар гэгдар узкай. Медцентр гэбы Валентина Кирилловна петен курдук хүрбетче узкай специалистар. Онна лабораторно-инструментальная диагностика әлбәх. Олеген онна уже бұғаттыра кәләлдер. Оны онында тиері әрелләқті боллаға деп әтті. Ағантын, тоқ сырғыланы әлінішіне әйені стационар дейінде. Стационар дейін олады балығаға ғытар оғыларға анан өті өлелдер жон болар боллақ қытты. Мен бұланы әтекпін бағарабын, бұ Валентина Кирилловна әрді әппетігер әбі хобо бігі балыға бұд ұрыт. Оғы республикатағы балығада дейін әте Курашова ұлысаға бар балыға. Бәйтін на стационар тұспа тұрар әті, оны поликлиника әме туға қоқ анан оңғылы бата жияға үлелі олар тұға деп, ұсловияты мәлтті, ғонтын де олаған үші байы центр тұтанынар тұғын сетті ғылаққа поликлиника көспіті әмбастан, ғонтын тұғын ағысылаққа бей стационар бұд көспіті. Оны стационарға болуына республика төмбілген бұл көрі ұлырыр жоннар бары білелер, бары оғылыры, сеттірі, аспыттыры болу, ұжы қастағаны көліңі жоннар ұлатан әрелілер бияға әмтіммет. Ұлатан әрелілер, оны бұл балыға бұд хоғытоқ, республикаға хоғытоқ сұхал, оны бұланнамыт көмені оғылырға күннері түйіннері оңырыр тәрілті болар.
балыга болар. Олген бу стационарга болана колбура билеген 9 хирургическое отделениелер баллар, 9 кайсканан үлелер хирургическое отделениелер баллар, ол курдук болана урологическое, обсе хирургия, нейрохирургия, травматология, онна ортопедия, он тагнан болана гнойный хирургия денте, ото сүнүнөн колбура киреннер тим урдактарын операциялаталар атын сүрбүт бастах болактарынан тугайтарын тенеллер. Отделениялара, да, кенники болла ана бо 15 лака халлывыт те сүрәге врожденные пороки сердца ден те ого төрүүдүгөр те тохтак төрүүрде хединне операциялар болбуттара 15 лактан биохимик центрга те отделение сердечно-сосудистой хирургии ден арылан турар. Урология на тимди, ага, это не где-то ос хирургическое отделение, он это ганан, а го специально ганан, то ос соматическое отделение, ден улелян олар-олар хэ, олабра-олаба неврология, урод нар бирер неврология варете, лигин болла гана, бо неврология офсенен, бо нет бэгэрилара, онна кемигер огоны эмтэйтэкка, кене ологон качествуатын тупсарыхка хэбин өйдэн, во неврологии детей до 3 лет, ден раннего возраста ден детей до 3 лет, ден бар. Хэп, үссахагартылы, 3-оттен үссахагартылы отделение туспабиады отут койкаланан мүлелелорор. Оны таханан үссахаттан улахан оғолар онағы сахагартылы. Эти неврология бар, оны таханан эндокринология, гастроэнтерология, нефрология, кардиоревматология, пульмонология, оны таханан болана онкология. Он олхастава гарусе гематология отделенията. Он оттон бихеха бу стационарга кирерге. Бу кирер хамай кихиварыта бу сухал көме даганы бейтин массиналара агалалар, жоннар бейлере даганы келеннер, бу ксан оғоларын, жібіт оғоларын ниже келеннер. Көмекар дүртігеннері бұл приемно-диагностическое отделение ден. Ол приемно-диагностическое отделениеға жоннар кәленнер обращайсыған нақтарына. Хуманны бұл көмек разы оңы ұлығыдынан барар. Бастан диагностическое, бұл оғытуға ғырейді, қанлық тоқ анализтарадан аллара. Онда халқы кене қолабыра бұл жедер кенемдені бар иқтаға ду амбулаторнада. Әбетер кен детскі инфекционный балыға көрді. Әбетер бұл бейс стационар бұл кейренемдені иқтаға оғыту ден. Сан авиациянан республика арғас мұнлықтарыдан бары ұлыстарыдан барытыдан. Бары хамай туақтарыдан дағаны. Бұқатығын қырқы етіп тұғылары ме ағалтығылар бияға. Сөйіп, стационар үлеті қайдығын білеген рекламаға тоқтобу кәніттен білі әқпет. Күнді істәтшілер біт, күнді көрәтшілер біт, бігігіннен бірге болын. Үйтіларда ғайп олаққатына 32-11-616, 32-00-616 немедерге әрі-әрін. Беребетін салғы ұйытабыт, сарғылана үйленішіні тұмбы стационар үлетін тұғынан қадыр кехі білем бағыры сөп. Онтон ол иннені бұ әнеттінде бұ реклама бұхығар капсеті оларын олық. Үлелі әбітім сүйтбі әтті сылы болы дейтінді. Атын мен... Ұрап бұтте. Аха, бұ офсайынан кехі бәйті білі институтқа өріне хаджан болады. Мен Томскайда медицинский институты тоғын төт сылаға бітір яқпеттен. Бұ олады хүрбә әтті сүрбақсы сылбын үлелі хылжабын стационарға емін үлелігін. Кемері стационары хөбілән үлелір, оғолар хытар балығаларында. Кемері бұланы бұ поликлиникаға баран қалан бір поликлиниканы ордоран үлелір. Онан бұланы бұ қас бірді біраз чөкі бәйті местетігер. Әлбәқ ұл үлелі әтәқ бітті, бігі оны үлі қайдақ бар яқтағын, қайдақ оғылар әмтеқтәқ біттін. Бәті егер кердіға әме тұстыспа, оғылар бәлері тұспалар, бігі оғыны рекітті болбаққа, оны кітті бігі тәбіз тәңі түріп бүті кітті үлелі бет. Стационарға да болуын, поликлиникаға да ғаны болуын, олген боланы құлабыра 2 түгіл үлі дейбік күрдік. 2 түгіл үліне үрі маңдық оңыр ғылжағын сөп. Онына оғылар бұллағына білі ұлған кей болып атақ болақтыра дей. Инегінан кеннер тоқтара ғыджарын дағаны қолы бір әтімектерін өп. Инегінан бұллағына білі наға әлбәқ бұл опыт тұғы берері. Опыт бұллағына ән кеннері қарақтарына нағар болағын. Оғы түхі ғыджағытарын, бұл кенеға тұғы ғылжарын, білі кейхін бір көддірер бұллағы дей. Тұнна жонлар дебікеді, білі қырачанды болалар кеннелер, ұтаған көддірелер кенен қарақтарынан қайда
бәрібілі өзі бұй дейін бағай болылар, кей уже опытырдағына, онықтағыны білер, оны үксер бола қолы бір әтәтшілер бұ қайдақмандық түрген бағайдық диагнозу, етеға емия қиын аналар кәлелер да, әдәптірі біттір, оны тұр уже кей әлбақтүрлі әтәғыны, қайдағыны білер. Түлпен келі, түлпен келі көрсе біт, алу, наушықтан кетағыт. Алло, Стебет. Алло, үте күніне. Үте күніне? Де, үтәке, үнтіре Олеговна, онда Босаға үрін қалатты ақтыра мерсендір үлі әттірі. Де, сөтті ажанлары тағардың үнтірі. Манда үшкәкілер біт, ән бейдіне обақ видеоның құтты ханылдары. Онды бұл Қанды көрсемді ағамы болмады. Төріттер бет ақ бұндар. Оңды ке. Оба көрсемдер әлдер болып онда. Әтерлені көрдік. Әмінден ұбай балыш көрдік көте. Де мақтаны құнда арабы. Мені үйін түтіп ұлақтын. Студенді өйден ұлбытын. Жоңбар 5-сіндір ағылдан. Оңды әмтенен кейіп ұлбытын. Ол Ұраптаға еке беске кәмге. Онына қайдары көретік санамын 15 сөндірбі 5 сөн болып ола кейрен таққабыны. Аны көй яғанда ға жөйінді көрсе ғуды. Ұрқығырды өтіра соқ. Табы кабинет кәр. Оны сағырын барамын мақтанам үйгі. Бағағыларды үшвейтті ғу тұттаранлар, 5 сөндір тұттаранлар. Оны көрем аным аны үлігіттер. Үлелерін бағылар, бұл кәпсе, епсе олар орғыт, наға жүгі. Ола мақтаны бұл нәжеға. Онда үліғы дегер шетейіні бағылы, бапырыс бар кейремен. Амығы, бұл 5 оғым ақын өнке жәнді ақпен. Бұл 90-ы бүті үтігер, бұл вирус қап парам бұл. Деп өқтірі күрсемінен амелиялы манда бейі барды бұл. Онтан жа бардылар ағыз кей оғында. Бұл кәргенгі Наталиялы. Оны оғылар бұл үйірліңі түргенігі ғарын алдылар әбет. Тоқы оғы әрейдіақты екейтер әбет. Үйді құты олап бұтың тағынан градустар 39 кетейер әді. Де онына әмнады бұтың әйіріген. Оны әмпет со қадығын ерлері көрітінен, онан мана ғыдер болан қатшынан. Ол өркенгілі әбі педиатр Мариеза қарамына келі қатан тәбі кеткен. Таба түгі тоқтан, үш күнінен ағырынан кәстілер. Онты бағам сақтақ, бәй бәті әті болынан бігі көйен, ағырын мақабы бәхә үшігей болды бұд. Жаманында әтәбен, Анығыяға кейі түрі өті де привикі лаулар. Оны болмаған әдер тоқтар ағырын көттіран кәйәлілер. Ені көп көтігі әтәргіп болмар, екі бастығы бапырғылым. Екі бапырғылым болмағаны бұл саңға құлаған өргі, коронавирус тұрда де. Маңына олақтағыны істен аны қайыды бар баттыры. Бұл дерті оны бұл омега гендер тұғыратылы ақтары де. Екі жүм бапырғылым, омикрон де. Екі тұғыратылы ақтары де. Оны оғыға жәңейді қайдағы ген. Аны үйіз бапырғын болмағыны бұл, еті сағыран олары үшкей бағайтық, ашығы бұғынан көрір, кәрең арғы үйті өппін бағырабын. Асқыққа тәтім арағы бұғытығар, ермалай ешкірәбін үйіп бұта. Мен бұл әптерігер соғыдың ә, орын әппеті, бұл қарана вир ген әм. Оны ағыз тапылы қанамадына еғеддәрлер, осы аққа әме. Екіз күнгер болмағына еғеддіғын әмәкімінен жам сүйтті біте. Мен құрттаған өрәне арғы мұтығыр оптар көстін. Ол Еуроптар оны оңыр, Вереника Седайыны. Оның емін арызды болды. Оны қаранекеске үйірінді, еті әд көбітер әбет. Оны ет о жүйі, деметі күлі әттер, мақтау. Бері бітті, үсейді болай көмінчәрі. Тоқ жеті, бұл перевывқа оғы түргендік ағарынар деді же, омикронының дельта тоқ ұратылақтары деді.
Мен прививка тоғынан көпсері. А, көпсері прививка, да? Эти бұл пандемия кәмегер күрджік әлбі қоға прививкадың қойытатта, диспансеризациядың қойытатта. Дегенде оғы роддомтан тақсадың күтірі, участковай біраз оғыны бір сағығыр дері күсті контрол қылар. Ол әбәдер бастықы ұйығыр, неделі айы патронашқа ғыджар, онтон бір үйіттан ғалан. Диспансеризациятын уже барықтақ. Бір егер узилары прививката уже қағаланыр. Ата қамбастығы прививката роддомтан. Антон бір еттен, икке егер, үсі егер, үй ай прививкалақ болуқтағы. Оны қойытаппы болуқтына түхі қығық барынан бір сағығыр дері сетер ұрдық. Ол индивидуальный график тем болыр уже. Оны оңырғы участковай біраз оңырым берір специально. Ол оғоға анан. Антон, бұл омикронын дельтеден өттен ұраталақтыры болу, да? Вот эти штамныры атын-атын. Оны симптомныры клиниката қайдақ протекает. Атын ұраталардақ. Сөп. Оны өттен бұл коронавирден әмістім дейді? Ені кем білері? Мейтені ипыпылақ. Коронавир ден, онтон терапев, пене клинической рекомендации ден, уже манник сурулан турар уэретеллен. Коронавирусная инфекция олағана қандык МТРИ анылларын брастар бейлері, терапев браз бейді білер, онны аныр қолыбыра минарақтын олырын, оны иемен, иен дергіғам, оқ браз бейді көрін, қайдақ состояния лағыттан, туғы хияған себу, әме онны олыр иылар, әме балар хияған себу, ол онтон побочное действие келбеп болғаны қырытық ағайатан или олық ұлан кебе яқтарынсе. Ол терапев бұғар ұрыны. Оны бәйті ұлқыры ұлған жұннар бәлері әме тұспа хронической ғырылақ болатшылар. Қолыбыра сахарный диабет болуын, қолыбыра нарокқа давлениеті тақыбыттен аттылар, гипертоническая болезнь болуын, ишемическая болезнь сердце болуын, бердіры жүрі жөнір бар бұл доқтарын сөйіп, оны хронический ғырылары әме учеттанан барды. Опсайынан әме анағын брастарға, әді барды хронический ғырын учеттан әме барды ғылылар. Оның білген қомайу қиын бұл маны ихін, маны химен дейін әтергі құтсу. Сәп түліпен бар, әсі көрсебет. Алло! Дараба. Дараба. Бұл эти анализ тут тарахны. Эти месяц, это эти ахиака стационарда плановы кодрэрэ анализ ба тут тарахут улуска хэджан. Каан ол тухпар овши. Онтом улла бу месяцентрга гэрэмэ ол анализ тару кодбэтта дан. Эмэ тэптэрэ тут тарахут. Эти дэтарга тут ванны иккэхэнэ мол эти стационарга палаталар местэлэрэн каддагара көрэргіп боллар. Ой, так ол планова демыра хылаңары кәтәхіндерін маран келяғын, кейляғын палаталар пустой туралы. Оны қаддақтағыны кейі әдді үңіран, қаян, туықтағыны оңызылар қияғы қуау болуды деп. Дүргеті тәркүрді. Аха. Вопрос көтеген мақталы хәп, бастықытнан болағына, ити әлбәқ бияқа ғытан әмтәне кейпі жоннар әтінне кеме соғы ачылар, бия тоғы бағын алистары тұттар бұппыты, оны мен әтияқпен бағарабын үгіз әлбәқ ғырыларға, қолабыра реактив тағы оғыттан, лаборатория әген рағынай көмталағыттан, ұлысқа онына бия балығы ғабыдығар, онына офсайны маңық референсіне значение еңгенден барлар хәп, әбетер кенне қанық единицынан бұ показателілер бұғы бұқылыбыраққа биохимическ анализ болуын тоқтары хеп, оны олыбыра улуска хорохтара олыңа хулу баттар. Онтан хорох оңа хулулар өттін бейхим бір оңырар болақ бітті. Тенге оны маннық білі тәннян көрір көден. Хеп, онын ол улуска оңа хулу бұд бейхи бұл қан анализ тақ кәлләқ бітіне медцентрға оңа хулу тақ тен бол батақ. Үксігер онына бейхи стационарға ғыдық келер болақтарына, оны білен тұрар білі олыған ғырылақ олар кәлілер, оны әмтені ғыджар болалар, оның бұланы бұл әмтені қайдақ барарын контрол ағында бұғытынан анализ хим бір ұлылылар. Еті бастықыта. Екі ғы бұланынан
кельбит бихи офсенен бихи хахтан эмтенер оголлар өскөтө күшке ыдылжар онна боллагана эми арахнай болла деп бу республика ренен диагноз турулбат эмтени холоро бу мен билен кардиоревматологическое отделение алелиге жабын хеп онна болларна улахан сүйөк ырылах оголлар баллар олар болларна урут өскөтө просто бастыга таба эти нестероидная противовоспалительная терапия ден урут билер ортофен диклофенак ин курдук таблетка нахнжит боллахтарна кенник метотрексат кетбек боллагына билген уже ол метотрексакка беринмек болбут күчтө улахан сүйөк ырыларын ген инженерная биологическая терапия ден эмтернен улахан сыналах эмтернен эмтенелер хеп ол тогоро олар федеральный регистрге кирехтернада олим федеральный центрдерге бараннар эмтенелер ологолор аны же бу федеральный центрге спец лечениега бу республика бюджети гар доктор барты төлөнөн тийен баран бараннар наоборот кендер бия келеннер төттөрдүн келен кайдакта улахан үчөө бии медицинский кинях битин начо үлеттер дахтарин мана условия олох шугейин аны бу иккили үстү болан хытар ха мел бевите үстү ки хытар палаталар үксүр иккили ки хытар палаталар болотлар хеп бия кул улахан палаталар болбадактар ондон федеральный центрдер кабыллагына биле урук тутулубут балыгалар болонлар агысты онун кехлек палаталар болдуктар ади олин онун согон келген кепсиятчилер онтон ол ки үгүс ырыктар бүтүн бир стационарга рекламаа жарай рекламаа токтобул ол кенне каяндагыны көрсөкпүт үйлө камнастыгынан кепсетиякпит бихигинин бирге болун күндү истечилербит күндү көрөтчилербит. Стационар тогунан кепсианис битимди федеральный центрдан келем бараннар жаннар төттөрдүн бияга наха мактаначылар онун наха чөй балыгалага биттеннер тенден көрдөхөтүн барды көстөр боллади олоқ боларын курдук онтан ти хорок палаталар ичтек тураллар деп курдук ти аны мен айтыпмын багарабын би балыгабыт бу буланнан мутерөлөнүн орор болбатак аны таанан сол көмөнө мен орор санавиациянын кан барар алыктарын сөп дөө барар сол көмө масыналарга тарынчып олеген каяндагыны эти ортотунан хүрбели койкалах кас бирде отделение барыбет боллагына ол отделенияларга каяндагыны кырата икки палатада кырата икки палата кини иллең болуктак тогойтерген кини биле арахны болулади огону огалан оголоро калан кебиеллер арас быгылан өчөспит колбара оголор келелер те бахар кеннеттен да болдун токкода болдун те күсүгөр реанимация нөңө колбара хоро реанимация нөө туруктор ок болана отделения керектерин сөп олгунан баран билеген бу ковиднан себестен билен тур харазу маны чокайтан этебин обсерватор ден бар хе ковид анализи ок пцр анализи ок оголор үй отделенияда кабаттар тоойтерген анарата кожо ырас анализ отрицательный олар кыталар ологолор эми карыстырды оттан ону үлагат бу бир аз үлете ден билигин бу икки кыл астыда үч кыл астыда пандемия хааланыгыттан олок тосту улар ыйдага деп атта үлагат кардыыда же биле эхиги же үле же үле ырттаккычы билигин ото жиңинен онунук отон ааняга колбура бу медицина үлехиттерин хим бир баянный улус балаак курдук анаабаттар тоойтерген бии эми хим бир бияка хим бир эми армия курдук бияка төхөнөн чоккай бередек төхөнөн бии колбура үчөйдик чолкайдык үлелийбит тудаганы мөккүспекке кайда үлелихтаакбик курдук канынык багарар түгенге херий да болун дергелеэлак толок болун тогойтерген ол бии үлебититтен бии чоккай үлебититтен жон олого онна дробиета тутулуктаак боллага ди ол ийин боллагына үгүс опсай бу народ мен маны кепситенде көрдөккө көнөр бир аника жыбаттары энигин биле ыракан каныыллар олгунан баран бии колбура ыжан каалам ыжан каалак бутуна балыгага ырыны жыкпитин сөп боллага ди бээбит ол эми бии бээбит эре болбакка же кергеттербит кытары кенилер маршруттара барбы маршрутбут үле же үле же онтон урады бу бии кастаалбыдын канна да жар быраакбыт да ок даже холобура бу опускаңине мени канна да барбакын деп айтерген бии ыжар быраакбыт сок деп күрдүк бии ыжар быраакбыт сок онна билген бу колбура ырыбыт наха улаханы күске улаата ырытта ди ол кемге тон олокко боларын курдук эми кимере бу транспортко ыстар кимере оголоро жасааттан агалалар ол тимигер эбак
байырақтар бұтыған қалпыттарыға беге мен күштәк үгім тұқтар көті бәе ғырытты бұт үлелерге оқ, оны күндері-күндері біле үлелі қынады деп көрдік. Онтын берген кем әмәдей бұ құрдік та, қолы бұры бұл үйреттін әйтіқ. Ән тоқыр әләбетім деп етінде, марын тоқыр әләбетім деп етінде. Бейтін бары дағаны кем тоқ, бары коронавирус утары үләға ғырыттақ бітті. Мен бұллағына тоққа оперштаб, оперативный штаб па ковид үләға жүгдім, командировка күрдік. Онны тукумон лөтегді, ғынан барын статистика, күнге қас кейі өтчіра, қас кейі балығаға кейірі барыда өтчуд. Оно тете марын этергенен реанимацияға хатар жонтон үксілері хим бір вакцината хоқтар ете еніп тенде? Реанимацияға хатар ырғақтар үксілері вакциналар хоқ. Вакцина ден қолуыр жонныр өдділдерінен вакцина лым мен өджі баппын денде онлық бол бадақ. Вакцина бастығы өчірет бігіне харыстыр осложнениеттан. Қолуыр чепчекетік бұйырыны ағардарға көмелігір. Әндіктен өйде қанады. Жәрі Валентина Кирилловна әйенеттен бұ үйден нефролог тен болар болаға де. Әме сүйбе 5 сыл үлілетім дереттің бәтті де? О, мен 12 сылттан үлілейбін нефрологынан сүйбе 5 сыл. Аға, үйті бар де. Жәрі нефролог үйдетін қанна қайдақ бағаладың? Дұ олық бәйін әрдеттен бағарар өтіндұ, әбітер бір олығын солы бәйтонда тертеді. Нефролог болықпын бағарар әземді санамаппын. Мен Томская мединститут педиатрический факультетін бұсарғылана Ильинична өреме, екен бір кемге өремеппін. Білсері дейді. Тоғын екі сыллаққа мен бітер бітем. Педиатр бұрас дейін, оғы бұраға дейін. Ол кенеттен өхевлюге екі сыл барамын, білемандық направлениянан баран үлелен келбетем. Онын аманды келеммен ете, ол республиканскай бөлініце ғамбыстан үлелевдем. Ғамбыстан ете бігеге детскай медцентр бұд республиканскай бөлініце, детскай республиканскай бөлініце көхен келбетемді. Мен онын поликлиникатығар үлелевдем, онын көсіген тоғын сетті сылттан, хүрбеве сыл. Жолыны көхен келеммен нефрологынан үлелевін. Так, нефролог первичной специализацияны Санкт-Петербурга аспыды. Оны тон бұрастар бары күрік өрінен таққа бұд медицина бір сірге турбап болыға де. Олген постоянны өріне тақса бұд. Онын күрік студентка күрдік ананы білбеппет әлбәк медицина күрік еннеке барын әр болыға де. Оны күтті тенге аяннағары күрік өрінен құрып үлелен тұқсы бұд. Так, нефрология тұғынан әтер бұзақа серегер службата қайдаған әтер болықпына. Нефролог бұрастыр ақсамы тағаяқ. Оғы бұра ақсамы тағаяқ. Поликлинической службаға екке нефролог бар. Жүкізгі қоракқа бір нефролог кабинеті бар. Консультативный поликлиника ден үхіз. Үхіз ғырдскөй бөлініцаға кірсер балығаға бір нефролог кабинеті бар. Оны бұл бігеге поликлиника бұдығар менілілігінжір кабинеті. Ол оны кем қандық бағырын адай бұт оға бөрігер туға мәтімандық проблемалақ оға барды келер. Құлыбыра хорғыр мандық қораттан мандық квота ем болан қала хорғы специалистарға құлыбыра меға квота оға. Бігеге екі нефролог барыдын. Ұнара әлбәқ болағына мен көрөбін ұлыстан әме ғырдскөй тұққаме баралар ұлыстар бігеға ке әлбәқ болағына. Онан бігеге ұрғақтар бұд ұлғанды көрөбші қарайды ғоқ қалбаттар. Құлығыра бігеға абследуйданан тұқ бар, назначенияларын бардың ұлан, чинчиллен, дойдуларығар, бараларығар біге выпискаға тұқ бар, назначенияларын бардың оран ұтабыд. Өз көтін оғы мандық бөрігер ұлыған олар иылақ, тоқ әбе мандық сложный ағыз проблемалақ болығана стационарға направлайдан ұтабыд. Стационар бұтығыр хүрбе койкалақ, нефрологическая деленне. Стационар бұ заведуші әме қара мандық арылығаттан үлелер, ұлыған опытта ғолық үшіге нефролог біраз, Горохова Александра Васильевна ден бары білелілер. Республика барты білер, даже сынтыр әме барты білер.
Ага, сюрбе койкалак, ол онны киреннерде, эмтенен, томтонон, онны туахара манды өсе дальше, манды көрүлө курдук болгана центрга направляйданан федеральный центрдарга. Ну, элбек кай болбадах, биремиз онун адала коголор барандар, көрдөрүн чинчилен келелер. Вот эти бир ырыта деген огого, эп токтон үскүрү. Кайдак эмек бар болар? Вот он бюргерит один был она, мин манык кроголору этим хэп, кроголорго үксүн манык нахалган сразу воспален, и манык тыны едем, был бы такой гломерулы, нефрит, пилы, нефрит, цистит, егенден, кроголорго ахьях. Ол кени болар причина тедем был она, үксүн врожденные аномалиялар болалар хэп. Олеген бу кроголору до года ол врожденные аномалиялары биолог манык коттары хохтапт. Олеген олоқ әрдеттен, уже маны диспансеризация дейбі күрдік қолывыра, мама беременіне кемегер 11-10 үхіз, сүрбе 1-10 сүрбе үхіз неделетігер, обязательно УЗИ пыладан ұрын, органын барытын көрелілер, қандақ состоянилағын, аномалия барды, соқты, қолывыра ден әнді көрелілер, онтан оғы төрі өтігіне, бір сағырдылы, Коловрол узипла да ангорони ми хорор кисти хован се погон кравагай волла алтыга ин кун докторин коловрол нааманд коловрол круг кер бет поллахтареди олин манд крадак кечен дахалган се ондо кеми волар полла хем бир человеческий фактор дем олин бой бир састарин толлахтарна диспансеризацияларин диспансеризация варахтахтар хем ики идаригер УЗИ внутренних органов, ол хигереме ол бүйөрү, онна кабагы көрөлөр. Ага, олон неме тутаналачыбыт аномалиялары. Онна холовура үсый болу болу, үсый егар, алтай егар, тоғысы егар, он икке егар, общий анализ мэчи тутарын көрөктектер. Ну, это в идеале, но так и должно быть, хэп. Ну, тоғыры, бу билеген бу мандык ырхан соғыс кемге. Бүткейл егер... Нахат вот хутавда они генте, а гаяк кие курдук ген, олин тури петергеми этими те эскетин узион арбата кием бол лакатна, кайнда кемит мандык биз булан оголор гутун до года узилатан анализтерин туттарин көрүнө хаджети кеткен. Антон ачок лавра түйтин састак ого оңурукка хептен нук узи. До года обязательно доктор. Ол эти оңорор доктор барда, оңорор сирдеригер, бәлерин поликлиникаларгар болар. Ол онны туға мемандык тугу буллақтарына, кехеллийни буллақтарына хеп, бия кыыталар, нефролог кыыталар, уролог кыыталар, биурологтар кыталоманы системнектик үлелейбит. Оғолар, оғону көрер урологтар кытта. Сөйіп. Әме тұспа тұқты, әме әлбәк бағай үлдет әтұқ, әлбәк оғы кәлірді жоңын әйқа. Әбетір бәғіт санағадыр қайда өтін, енді үрі хоқ болықтағы болу жүрінді. Мен бұланы білі ұжы өрсіл үлі әбет болығам. Өлген ұрып күна анадық бұна, ұрыт енді ол бір сағырдылы өзі оң ұлы бәт әті. Өзі бір демет әті ол ұлықандық аналия көхаған, тұғыры ұлықан жалы бала қоғылырған ұлылар әті. Өлген бұллағына наға мандық бұл ұлы бәт әтілер әті аналиялар. Білген бұллағына өзі үйе сайдан, чинчейі әлбен көстер. Онны көбетті. Өлген әрде боламыд, әрде тұтамыд, әрдемтен. Онлық. Әме реклама. Че реклама тоқты бұл, ол кәніне көрсі өк бүт бүтігік төмек. Өсетігілі тестің яғарды болықтың күндік үрәтшілер бет, күндіс тәтшілер бет, кәпсеті бетін салғы ұйта бұт бұ бігеқі. Республика бұстығы нөмірдәғ балығата медицина националы кейінім педиатрия салатын үліхеттері Никифорова Валентина Кирилловна, Иннокентьева Саргылана Еленичтіна, онна Емелянова Ирина Сергеевна үлжітті ұл ролдор. Бүтігік төмек бі қалла. Әп, анысқы ғодықту кәлерін үлжітті. Ирі қора үлағатын кәпсі тария. Анытта Ирина Сергеевна бұ көрөбүт эдеркен үлөхет олорогон дии медцентрга үлөлөбүтүн бир сыл болла жетинде чоона ага үлөхеппин деңке силровна антукабыт бир сыл болоксуу дебит ол эмне чоона кандай кайдак үйрөнөнгөн бу мен северо восточный федеральный университети 2014 жылы бүтөрбүдүм онна ананан аммага үлөлүп бүтүм
5 сыл участковый педиатрынан лүлэвді. Аммаға бәдер. Аммаға бәдер. Ага, без солдата. О, это я там просто Емельянова день управления. Стационарный тачун. Тачун. Олимбем районгу лев полом мы не мы махтаны мы то. Бли, ирахаттары корустакне эриан консультация лага медцентрка. Нага чугедик баратан консультация лыллар это комлеллар это кунистери тюннери болун эриан. Кайда хам тиргин туго орокун хвин баратан Аллах. Бого диагностика тен кайбатым дедакна, күнүстөрү түндөрү болдун эми таган барар. Сан рейсинан болдун, массынанан болдун. Мен ол аммага участковойнан эле жаныма элбекте көмөгүнө деген эрие билебит, онна тох барынын өрү көмөлөгү чыбыт, онна билген олук ханга айтыдынан телемедицинская консультация деген бар. Эмнеден булганы билген урук-курдук бул бил телефонунан анализдерин айта алар баккалар сразу. Сиз видеонан көрө. Ага, бул оннук да көтөрөлөр, онна тох бар бул выписканы оңоранды талдар, тох анализдах, тох так бардын толор оңоранды талдар, онна оннук же официальный эпитлалар. Богону бандык кына, бандык кына гараханы рахтар бала бияга реанимация халатыга мониторинг тем бар. Она разу киндер учокка тұралдыр. Она постоянно кетен көрілдір. Хасырда бұт юнгілі ләбіт смена, бі хасырда дежурство абыдан қолар директор бітігер. Оны директоры бұ тоқ үліға қол бұйыр, әмтір сылағы үліға қол бұйыр бірасқа бәйбет сылай ачы бітігер. Қас бірді оғы, ғыджі біт оғы жүнгенен учокка тұрар. Ото бі контролға тұтан олар ұбыт барытын. Олық рукуна пульси дейбі күрдік. Олен ол реанимацияға, ол оғы қайдақ тұрғдағы, кемерейді ұлыстан дейін. Қолы бұра үлі хасырда ағыс жастан онны қағалынар. Оны үгістер білбәттірі бол, оны бұ әрді бай үлілі әмбедір күрдік ең ханналар ғынан баран бейіттін. Үлі бі чаға ағыстан қағалынар дейін ғынан баран. Бачти бары хетті ағы тәттен аргүлевдер бар бұд. Онна ағыстан ергетші үлі ағаланнар, онна қанның металлузға ол ұрақан тұрғдағы оғы бар болағына, ол оғы қайдақ тұрғдағын, манна қолы бұра. Жоннар, офсай нұрот білбәт жүнгенен оны, оны күлі барын, ол ғынан барар ол қас бірде ұрақан тұрғдағы оғы тұғынан, манна нағалбақ бір астық көйтір. Онна ол оғы хембер қоғытығын онна қалан қалбат. Көмі қаяндағының ұғылар, әбетір сан авиациянан бұғыны ақала тартын дейді, бе маңы көмі ұрық бұд дейін. Отын тұқ ұпыттақ бір астар балыра үшігі бі обылыға деп әтті. Хотырам еттін ағайық сылынан бәйін керен ұрыр болуын, дүрелі әбітім сүйірбі ғып олай деген. Оның көрі болды. Сәп, онтын бұ үлі ағатығыр қолы бұра әге бәйіғат Хем бир тухчене тек көйбі бұ, білген әлбәк кейі әлбәк үтчет яққа, хем бір бұ медицина егетегер үлелен бағарары болу батты де. Ағануттын, әйге мек инік оғалжан бұ бағарбыт бағаған ағытты медицина егетегер білі жоңы көмөліхім, жоңы әмте мейінден, әбетер қайдағары табуллан қалбыт үйледі қолыбыр әйені бұл Томскайгі өрімедім дедінде. Бұл мен болағына маңық тұқ дені тәқпін бағарабын. Бұл бұл әбеске кемге бітір тәқпетті. Енегінан болағына қайдары білеген көрдіқ бұл әбеске өрағы білей, оны сколаға берер білейлері. Бұдан қачысы олақ болан кей қанық бағарар қайысқаны талар қақтағыды. Бұрыстой діребіне ұртыс қолдың кәніттен. Медицинскейгі барабын дейл болға, медицинскейгі бараған, техническай специалінің әталамын барабын дейл болаққа, онына бараған, бейі боланы білі, әгенан қатшақтамада қолары дейл болады. Маңық экзамені тұттарды бұд, ол ем бұ маңық әрі қайысқа барабыт дейбіт. Бейі қанық қанына бағарар бар қықтаға дейл болады. Мен бәйім бұ бағаран тұран бұ медицинскейгі бар бұтым, оныттым бұ идені талбұптан наға өребін. Именно чолан медицина, даже бұ педиатрия қасқатын оғы бұраға дейін. Идені талбұптан той тәркені бұ бәйбіт тағаны білеген түшуғас жомыдығар тағаны көмен оңыр орқы.
бо төрүү иетиттен төрөбүт хагачогуттан хагалан онага хыгартла а онага стагого бо була улхан кеге буллага ди улады эн улхан жондорго эми көмөн оңорор кыктакым тен билебит коллегалар бо кулура улхан жон бир астра терапевттер кинер кырого биле үрме так балактыра ди кинер бо анатома физиологическая особенности ниндем бар хэ болонун кинер педиатрический факультет көрме так балактыра ди олен билден турарон кинерге устук тенен Валентина Кирилловна токчегине ата мен болана уже 7 класстан билеретим Бараз болом ден, он ол сыл бар бүтін, бен болған әте өйәбілі физмат школатын бетер бүтін, вроде бі технический соғысты болылар, именно маны биологияны занимайсы кына химияны өйеретін, әте Томский институты өр кейірен бетерен, білелі ет жоғын өлевін олық сөйлігін, ол деген бәтші өрілі әдіқ. Тыр хогос пыхлах паттеди. Оттан по медицина хүрүннән киһи барар тугаден биле жоңго көмөлү хүй болган. Тот биһи бола билеген бача үлелән баран бәби туже биле хобби бит жоңго көмөлү хүй деп күрдү. Көмөлөс петах бит нәт. Көмөлөс петах бит нәт аммат он офсайнан биле хүрәгин багата он хытар болады. Хана ныран хытар хәп кайтам бит киһи ха көмөлөс төрпөн канны бу кулбар гаҗан китпит оголарга олһин нәһа элбах төрпиттер мактаначылар бу бие хама ярахан комитеты ятыгы тирех болду күттен. Киеха гранада була, кып гранада киеха. Мичер нада, мерена гыккын нада, иени оску токкын нада. Кана нере бу ксабыт ыжыр олах е, билен турар кулга харага барды бөленен. Кина ханатыгар олох бүппит деп күрдүк болар булла. Дебет та ону бу сырдыгы тыктаран берен, күнү киллерен берен олох тургар. Бу өссө даганы чүгөй болбо. Эм бихи хаттирен, бихи барып, бихи көмөлө жок биткен анан. Мен этиякпын багарабын бу били медицинанын талын багалага колорго. Обсенен эмчит идетигер кихи кихиха үчүгөй багарар кихи онна жоңго кайтта харагынан үчүгөй оңордор бун жон ологон чепчеттер бин канник ден хананан халайтарын барбыт оголор билен турар бу эйгага Уяхасты хара халан халалар болған. Кем бәтчен? Уяхасты хара халан. Жоғылықта болған үлелектері. Жоңы әргіға көмет әрек болалар болаға де. Жоңын бұ әдір үлеғіппет Ирина Сергеевін. Әметтон әнеме білген үлеғар иннекетін өсірдік сетихілер бағарар болақ бәтче. Оныттым бәнеме педиатрия әйгетігер келбіт кехе боларын бұхытынан бұ біргілі ер жоңғыттан әметтон күз көмә сөйбә ама ғылар болар болған де. Оны әге коллектив күдігір ұтчауына бұ педиатрия әделенеті өпсай қас кехе дейді. Олық әбетер ағар әлбәк құтты. Әлбәк әделені бар болаға де? Әлбәк әделені әп, бұ құлабыра сүз чекі бірақ. Жоғын әге әделенінің әрі көрсі әғатты өбетер болып педиатрия бұғандық халаты барды, бұғандық көрсі әтчі күтті. Отто урут колобра бу маннык ковидна иген маннык ыры туралыгине онна буллагына ти медицина үлейттерин күнүгер эмбелейттерин күнүгер бәби профессиональный иделях бараганик бутер буллади хыхын булачы онтон билген колобра бу ыры турбутун кенеттен билен каннықтан аңа жыллага да аны көрсө деп көрдүм онтон билген колобра ити медицинтер кен улхан баябыт деже эхе бу үхөнсеп күднәге олоқ котугар төлбәхте көрсө деп Бихе олоқ бо кирдибит үлебитер бо хеттене ахыты кирдибит битте онна бихе бо олоқ борозды үлебитне нер баран қалыбыт бихе қолыбыра бихе үлебитер кәлебит же мұнулар дебе көрдік болар. Бәғат бәғат енді көтігі сөйкет. Қолыбыра бихе Ирина Сергеевна бісті кәте әске білі омнур, мен иккесе де әске бихе олоқ көрсе бәппет. Не дейлені бұға көрсе оқ бұтын сен бірде мәтемін атак телефонның күру консультациялағы бұд, бәбе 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 бәбе
Жана ты коронки бин кунду истечер бит кунду коречер бит биге бу урон калатта ханьялар бут олок үле вихугар салжалар буллага. Ди. Онотон бирибит түмүктенер хим балай даганы ырах сеп олганам ранотон эсеп бу стационар үлетин тунан эн үлен тунан идихм барабын. Бу гыллар тухары билем элбек ияга элбек төрүпкө көмөлүстү бити. Патта жана блекастаганы көлүнөне улатынар бу көп болу жесе. Так онук түгеннер баалар бу мен урут манна бачаастагы жамын хыппытым бу палата хыппытым инден этечилер хорохтор була просто биле даже херепитнен көрөннөр өйдүлөр була ди биһи булагына огу улаатар түргенник неганан булагына биһи ордук бу иетин көрөн билебит көрдү бит дагына бу ие хыппыта биһи хадем бит иетинен билебит огу булагына улаат номно улаатан калбып болон чеп була ди көтөкине атына ди Тем более кирер бомба. Мимбар бунди халовур. Крахеджан тоон алтахлака, хэтта хаспар кэддэрэ кэлэрэтим. Тон билигин үлэхэт пол. А, это варчи. Кулубра булганы меха, маннык эмтэнэн, меха жаролар кулубра, маннык сложный хавас оголар постоянна жылар, он астырын тулықтар гардылы, он нэсе оголарын көрдэрэ кэлэллэр, он ой, Валентина Кириллова, ол же кабинет кэролар, он дулар, им батак пэндилэр. Онду курдук эме болар, э? Ол үшүгөй бугулак. Мен санаа бар кендер же уверенно келелер. Тук бар кулубры бэлери биле проблемалак болгондор оголорун уже үшүгөй дитен, үйрөн көтөн эме баралар дейп кут. Анда кебитчи. Ата оны медицина халатер билен турар опытна албы бахара кылади. Ол эмне яха булганы арас астак кулубра Олох бу детсин үлебин хагалыр бар ого республиканская балыгатер үлели хеҗибет хирурдар үлейттер олар дагын үлели хеҗаллар аны теңенен бу кенники би эдер коллегалар бу эдер ханга тыными элбахки көрүнбөйди анан улахан коллективинен бары бир оңго чоголорун уста нигер көрдүк шей байтык эллахтык эллахтык барыта бу нуруппут тугар жомут сергебит тугар деген үлели хамсы алжабыт наха чугай бирибит бүттө де же аныгыскага мекеле хеҗарын Махтал болуктун күндү көрөчүлөр бит аныгыски бириге көрсө кадирин дробой болуң чөл болуң ылжымаң